Ya. Ok. Ya, ok. Ya, matkis. Ya, zengi de, zavem ti dun kekani. Manapakarekya no mambuli fullo. Manruba katiala tsimensi manulu. Mana wena ramsi, yun bobo. Tsara fo, yun as katono. Si zeng fazai kuranga komite. Makas kinyal sin durtanit. Tsy azoko. Ino raha tianao ambara? Any raha tady volana raha azoko tsara. Non, si zeng fazai misy proposition. Tsy hoe no tsy maheky mila correction. Eko tsara sarbon raha ilegny. Fotra sanalenao tokony fegny. Raha volagninao zegny marina. Fa raha ataonao itoko tsy rarina. Anao ka tegna mafilo. Tokony ro mpandrafitra volagninao malo. Ramose, tsy atsika tompiny zavaboary. Fa Andriamanitra le nahary. Anao ka manapaka raiky mamboly folo. Amizegny tontolo iainagna voakolokolo. Eko fa kobaninao ihany tsy vi. Aranao ihany misy bahi. Tsy haiko zao na tsy mahazo. Fa raha jiaby zegny vita amin'ny kakazo. Ambaroko anao sa anao tsy mahalala. Fa zaloko anao io lehibe niala. Raha jiaby ataonao io fa vita analizy. Ka ny sarbon hitako tegna mila korizy. Za tsy niantsa fomba mahay français. Eko, ça veut dire je sais. Anao mandiane, mbola za tsy vasira. So za dira nandrake, anao ka vafira. Anao ramose mila courage. Fô anao mira volaniko zegny kun tegna be avantage. Dinia tsara ary mandresa leçon. Iniana anao mitatitra am'posy fa anao aminjegny mitatitra am camion. Raha volagninao zegny ho tatra. Zao za commence resy latra. Hevy tsara mitalentaka. Amizegny kakazo ataoko sarbon mety tsy lany taranaka. Voilà, zay le izy. Hitanao tsika zio mbola kirizy. Mangala leçon ka efa toroagna, fa hitsikitsika tsy mandeha foagna.